אנחנו גרנו בחצי השמאלי, ובחצי הימני גר סנדר. ואתם רואים שם, משם רואים כבר את... אל תגידי, אתם רואים, אני לא רואה שום דבר. בסדר, אז אנחנו נלך למדבן. אני רק רוצה מאוד להיכנס, אולי תנו לנו להיכנס פנים. בואי ניכנס, נהיה. איזה חלק אתם? אתם גרתם בחלק השמאלי. בחלק הזה, אבל הכניסה עכשיו היא משם, מסביב. וכשאת היית פה, אז הכניסה הייתה מכאן? כשאני הייתי ילדה, הכניסה הייתה מפה, ויש לי תמונות, יש לי תמונות שתיים אפילו מזה. הגנק הזה היה שונה, הם שינו אותו. זה, עכשיו הוא פתוח, אז היה פתח צר, נכנסתי פנימה, ועליתי, כמו שאתם רואים שם, יש שחת. בסולם? יש שחת, ככה אני עליתי בשחת. וזאת הבאר שכשאני הייתי ילדה חשבתי שהיא נורא נורא גבוהה, ותמיד פחדתי שאני אטבע בה. טוב, בטח אני חושבת. זהו, היו מסובבים ככה בידית הזאת. חזירים בטח לא היו לכם. לא, חזירים לא. והבית כנסת היה איפשהו קרוב פה, אני ממש לא יודעת איפה, הנה, יד. יש פה בשר. דין דוברי, שצחה. בזפתניה, בסלחות, יש לי ז'אטה. נכה, יני בידיעה, פעלו. מה, אני חתת, אני רוצה בתקשיטה שאני רובי. שצחה, מיד תותה כדית נשקה. לא חושב בבוצי, שפובייש לא יקי מושב. דוברי, שמוד נחזר בגלונדה. תודה פירה, כשיהיה מוש, ורוצה זוונקי. Ma ją merę ja nic nie chcę, panie, tylko chcę. No to mówię, przyjedzie mąż, będziemy mogli rozmawiać. O takie... Ja tylko chcę go zobaczyć, proszę, nic panie, więcej. Ja jestem sama, was jest bardzo dużo ludzi, ja się na razie nie zgadzam. Wróci mąż niedługo z Sumonki, sobie wyjdziecie. Ma ją merę, tak? Ma ją merę, czyli no my z kim masz, ja nie koniec, a rak mi hakea czabal, że ja a można zajrzeć do stodoły? No, powiedziałam, przyjedzie mąż, będziemy rozmawiali. I lo maskima, że nie kanes na nazwę? To wszystko pięknie wygląda, was jest bardzo dużo ludzi, ja na razie się nie zgodzę. Mąż zaraz nadjedzie, będziemy rozmawiali. To bołhala. Nie mam nic naprzeciw. A balba sobie? Na sala wikiem. U nas akurat po remoncie, teraz całe mieszkanie, tam nawet wejścia nie ma. Przecież to mi nie należy, ja tylko chciałabym, nie zależy mi, ale akurat, że się w panu... Nie zależy mi, jak to wygląda. Jest już mąż. To jest pani mąż? Tak. Za balcie, no? No tak bywa. Jak ktoś może, to przyjedzie, nie każdy musi. A kto to też już poszedł? No wie pan, ja się spodziewam. Było dużo ludzi, można powiedzieć. Było trochę. Chodźmy, mamy rzadkich gości, być może, że jeszcze się spotkamy, ale to... Dzień dobry. Dzień dobry. Witam. Ja tylko rozmawiam, bo ja tutaj mieszkałam kiedyś jako dziecko i tylko chciałam zobaczyć, jak wygląda w środku. No słyszałem o pani. A pan słyszał, bo ja tu byłam lat temu u matki. Nie, nie było tu wtedy. Pana nie było i pani też nie było. Czy my możemy tylko wejść i zajrzeć? Ja... Chcę zobaczyć, jak to wygląda. Tam jest kupa ruinacji, no, bo centralnie tak podaliśmy. To nie zależy, przecież ja nie ja właśnie się oglądałam, żebyś ty przyszedł, ale ja też nie przeszyłam. Bo... Coraz przyjeżdżać tutaj. Może bo jeszcze jestem... graty leżą. Może jestem... Poproszę się wszyscy jeszcze... ludzie do mieszkania pójść, bo tak ruina, że coś okropnego. Ale... Może jestem ostatni raz w życiu, skąd ja to mogę wiadomo, wiedzieć. Oj, obyśmy się jeszcze spotkali. Ja nie wiem. To nie jest blisko. Dużo pani przeszła w życiu i oby jeszcze się spotkać. To wie. Mało, tak. mamą go na chwilę. My lorodzy na tej klikaneski jest belegan. Ja tylko chcę mojemu synowi pokazać, jak... No to pani nie przedstawiła. Imam, co liota mimo na chwilę cholimny koniec? Jakiego bardziej zaufanego z tamtych dawniejszych lat, żeby coś podpowiedział może jeszcze. Mamy. Ale tak dobrze by już chyba zwiększał, ale... Ale lat to tak zuchemy. פה פעם הקודמת שהייתי הייתה דיירת מורה, נראה שהיא כבר לא גרה פה. כאן את עלית למעלה? עליתי למעלה ממש ככה, בתוך השחת הזה,
והתחבאתי ובאו עוד שתי נשים זקנות, התחבאו, ובלילה כשאני נרדמתי הם ברחו להם גם היו יהודיות. למה בעצם ברחת מפה? הרי קשה מאוד לגלות אנשים. כשבאתי לבית, התחיל שוד. בתוך הבית? בתוך הבית, ואת הדואר שהיה... היה דואר פה, והדואר היה קרוב לכנסייה ושרפו אותו. אז את הדואר העבירו פה לבית שלנו. ומנהל הדואר היה איש משכיל, והוא אמר לי, תראי, תברכי, תתחבי, כי עוד מעט יקחו אותך לגרמנים. אז עליתי פה למעלה ושכבתי בתוך הקש. נו. וכשהיהודיות האלה הופיעו, אחת מן הייתה בעלת הבית של פה, האישה של סנדר. אז אמרתי להם, ביקשתי אותם, שמה שיהיה איתם, שיהיה גם איתי. והייתי בטוחה שכשהם יקומו, הם ייקחו אותי, וברגע שנרדמתי, הם ברחו לי, ונשארתי לבד. טוב, בהמשך הסיפור תשמע פעם אחרת. בהמשך הסיפור אני מכיר, פחות או יותר. לא, הם יתנו לנו להיכנס או לא יתנו לנו? פה היה מטבח, הכניסה הייתה משם, ופה היה, פה אני ישנתי. פה ישנתי מעורים או ישנתי בעד? לא היה לו פשוט. Podłoga, bo było podłogi. Tak.